Ister. Možda su upravo ovakav božanski prizor gledali i očevi istorije Herodot i njegov sunarodnik Elijan, kad su, ostavljajući prve zapise o Dunavu, istu nazvali rekom Bogom. Najveća od svih reka Evrope, Ister, rađa se iz svega nekoliko izvora i kreće u pravcu prvih sunčevih zraka. Niže na njenom putu izvire mnoštvo reka, koje svoje ime pamte samo do mesta na kojima se njemu predaju, zato što je Ister kralj svih reka zemalja kroz koje protiče, govorili su. Drevni istoričari takođe primećuju da ni u jednoj od 10 zemalja kroz koje protiče na svom putu dugom 2850 km Dunav nije tako bogat i srećan u svom toku kao u delu donjeg Podunavlja. Ovaj predeo deo je Nacionalnog parka Đerdap, najvećeg nacionalnog parka u Republici Srbiji, kome je Dunav prirodna granica u dužini od čak 100 km. Upravo ga zbog toga mnogi nazivaju i vodenim nacionalnim parkom. Grad Golubac i njegova tvrđava predstavljaju uzvodnu kapiju Đerdapa. Zbog svog geografskog položaja i važnosti koju je Dunav imao kroz istoriju, Golubac ili Vicus Kupe je od davnina bio interesantan za mnoge osvajače. On je planski građen na veoma važnom geostrateškom području i danas predstavlja najbolje očuvanu srpsku srednjevekovnu građevinu. Donji Milanovac, na obali Dunava u središtu Đerdapa, idealno je mesto za odmor pored reke. Turiste koji pristižu modernim kruzerima privlači prelepa priroda Đerdapa koja im je ovde na dohvat ruke. Iznad grada, okružen šumom i sa prekrasnim pogledom na Dunav, nalazi se moderan hotelski kompleks sa bazenom, spa centrom i sportskim terenima, hotel Lepenski Vir. Kapetan Mišin Breg, eko-etno kompleks na Vidikovcu sa koga je kapetan Miša Anastasijević nekad ispraćao brodove, obavezna je destinacija turista. U živopisnom etnološkom ambijentu služe se jela sa tradicionalne vlaške trpeze, pohovana kopriva, proja, sir. Bogata livadama, šumom i lekovitim biljem na površini od gotovo 500 km2 prostire se planina Miroč. U rimsko doba preko ove planine prolazio je put Via Danubius, koji je predstavljao transportnu vezu sa istokom. Danas se u centru sela Miroč nalazi bunar Kraljevića Marka, koji posetioca uvodi u priče i legende. Planina Miroč je bila vazdušna banja u kojoj su se vojnici okrepljivali posle bitaka. Đerdapom se putuje i kroz vreme. Put u prošlost odvešće vas hiljadama godina unazad do kulture Lepenskog Vira. Na samo 15 km od Donjeg Milanovca nalazi se Lepenski Vir, arheološki lokalitet čija kultura stanovanja i življenja seže u praistoriju. Ove građevine i skulpture ribolikih glava pripadaju jednoj od najstarijih civilizacija u Evropi. Njihova arhitektura, vajarstvo, verovanja, mitologija, način obrađivanja zemlje i ribolova predstavljaju svetsko otkriće koje se i dalje izučava i istražuje. U zaleđu gornjeg dela Đerdapske klisure još jedan lokalitet neprocenjive važnosti za evropsku kulturu, izranja iz daleke prošlosti. Rudna glava, arheološki lokalitet, mesto je na kome Evropa iz kamenog prešla u metalno doba, kako ponosno kažu meštani. Otkrivena rudarska okna i primitivni alati sačuvali su kao otisak u svežoj glini 6000 godina staru tehnologiju rudarstva bakra. A o grandioznosti rudarstva i iskopavanja bakra danas svedoči grad koji vas na samom ulazu dočekuje bukom svojih čuvenih teških mašina kojima se ruda utovaruje i transportuje. Dobrodošli u Majdanpek. U dolini reke Mali Pek, u podnožju planine Starica, smešten je savremeni grad koji svoj razvoj duguje upravo rudarstvu.
grad bakra i zlata, a prelepa priroda u okruženju magnet su za ljubitelje prirode. Na samo 12 km od Majdanpeka nalazi se prirodni kameni most pod zaštitom države, čuvena Valja Prerast. Impozantan raspon Prerasti zajedno sa prelepom istoimenom planinskom rekom koja ispod nje prolazi čine atraktivan turistički ambijentalni prostor. Nakon što ćete prenoćiti u Golden Innu, uputite se put gustih šuma, bukve, javora i hrasta. Na samo 2 km od grada ugledat ćete kapiju najduže pećine u Srbiji, Rajkove pećine. Savremeno osvetljenje na kružnoj stazi dugoj 1400 metara otkriće vam magiju hiljadugodišnjeg stvaranja obilnog pećinskog nakita neverovatnih formi. Čudesna priroda Donjeg Podunavlja. Isplanirajmo vašu avanturu zajedno.